Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd. Habaibana al-kiram, sadatina al-alawiyyin, sè sareng bhâdhân kaulâ hormatèn jhughân to'atèn. Para ghuru, para kiyaè, para saseppo, sè sanget sareng bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ abna wal aulad, bân jhughân sadhâjâ dzurriyyah, ana' toron dhâri hadrat almarhum Mbah Muhajir, sè sanget sareng bhâdhân kaulâ hormatèn, jhughân para bhâlâ tangghâ, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pojhi sokkor èatorraghi dâ' ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma samangkèn ka'dinto peringatan haul Mbah Muhajir ka'dinto èmolaè polè salastarèna taon sè kapongkor sempat libur sakalèyan. Shalawat bân salam èatorraghi dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ mandhâr moghâ èakowa ommatta. Ètengalèn, alhamdulillah, meskipun lastarèna perèi, ètengalèn ka'dinto bânnya' sè rabu, alhamdulillah. Palèng sampèyan ka'dinto nèngalèn dhân kaulâ arasana. Palèng sè sambutan arowa polè. Sampè' para' kalèro kaulâ. Èpakon sambitan. Èngghi pon, èngghi. Bân taon kaulâ sè sambutan keluarga, alhamdulillah, dhân kaulâ asokkor bân bhunga. Palèng bâdâ sè to'-koto' neng budi. Ut-ut palèng ajuwâ polè. Dhing la ongghu-ongghu dâ' pentas. Iyâ, ko. Sapa sè jârèya ongghuna? Èngghi jhâ' rèng dhân kaulâ bânnè ka'dinto. Manabi abâ' dhân kaulâ asli Pajârân, Pajârân, Pajârân. Manabi dhân kaulâ Bendungan. Dhân kaulâ Muhammad. Muhammad Ghautsullah bin Qusyairi. Manabi èterrossaghi dâ' attas, bin Abdullah bin Umar bin Amin bin Gimar sampè' bin Muhajir. Terros sampè' dâ' attas sampon. Saongghuna è dâlem sambutan atas nama keluarga. Èngghi bânnya' sè lebbi pantes kaangghuy sambutan keluarga ka'dinto ghi' bânnya', sè lebbi seppo bâdâ. Bânnya'. Sè majhâdhi', sè paman, otabâ sabhânjhârân dhân kaulâ, sapopo, du popo, tello popo. Bânnya'. Tapè dhân kaulâ ka'dinto ghi' abhândhâ norot ka'dinto ampon. Èro-soro, "Sampèyanai, sampèyanai, sampèyanai." Iyâ wis sakarep, pokok iyâ tok lè' aku iki wis sanèka kaulâ. Pokok mandhâr moghâ taon polè kaulâ polè, ta' ènggi? Ènggi pon san-mèsan pon, kaulâ tok ta' pa-napa. Saè dhâggi' dhâddhi jaminan, mon taon adâ' kaulâ polè, berarti kaulâ ghi' bâdâ omor kaangghuy taon adâ', ta' ènggi saè? Ènggi. Alhamdulillah. Neng ka'ènto sè hadir ka'ènto rata-rata. Manabi ètelusure dâ' attas, ènggi bâdâ saos sè nyambung dâ' buyut Muhajir ka'ènto bâdâ. Palèng sè hadir ka'ènto bânnya'an sè ana' kompoyya. Ta' ènggi, non? Ènggi. Ta' ponapa saè onèng dâ' ka urutan silsilah sampè' dâ' attas, napa polè sampè' dâpa' dâ' ka Ba Muhajir. Ka'ènto ontong, parlona ètawassulin. Èbâca'in Fatihah, sè èarep napa? Barokah dâri bâ-mbâ sadhâjâ sampè' dâ' ka Ba Muhajir. Ka'ènto parlona. Nyarè'èn silsilah, napa polè manabi dâ' èrèng pas onèng dâ' ka tarètan ka'imma sè majhâdhi', ka'imma sè sapopo, du popo, tello popo, pa' popo, sampè' palèng jhâu pon pèttong popo. Manabi dân kaulâ ka'ènto keturunan sè nomer ennem dâri Mbah Muhajir. Sadhâjâ kadhi Mas Akib, Yai Akib, Yai Mukhib, la kiyaè samangkèn. Bilân emmas samangkèn kiyaè. Manabi Ma' Badrus ka'ènto katoronan sè nomer lèma'. Manabi dâri Mbah Muhajir, ènggi pernah pama' dân kaulâ seppo, Ma' Badrus nèka seppo. Ongghuna sè pantes kaangghuy sambutan ka'ènto bânnya'. Kèng dân kaulâ bhândhâ norot tok. Alhamdulillah. Senneng. Tapè dhigghâl pon, kaulâ abhândhâ norot ma' pola. Kalabân kabâdâ'ânna kaulâ ka'ènto norot dâ' ka tan-tarètan, norot dâ' ka sè seppo, ma' pola Ghustè Allah bisa norotè napa sè èkakarebbhâghi dân kaulâ. Amin, ya rabbal alamin. Onèng dâ' ka silsilah, parlona kaangghuy tawassul. La ka'ènto dhâggi', ènggi jhâ' sampè' pas ollè kajuna tok, engko' rèya ghi' nasab, rèya ghi' toronan Mbah Muhajir engko' rèya. Ghâbây dhâlân-dhâlân tok, ènggi ta' kèngèng manabi nga' nèka. Napa polè ghun coma ollè ghâbâng ghâ'na tok? Akaju. Sènga'. Ènggi abâ' dhibi' akaju, bangga. Engko' rèya kompoyya Mbah Muhajir, toronna Mbah Muhajir, toron lakè'. Tapè sènga' ancaman ka'ènto. Jhâ' man-nyaman dhâddhi kompoyya Mbah Muhajir, jhâ' man-nyaman. Jhâ' sampè' sampèyan bangga dhâddhi kompoyya Mbah Muhajir, tapè Mbah Muhajir kecewa sampèyan dhâddhi kompoyya. Na'udzu, ka'ènto. Ta' kèngèng man-nyaman, ta' kèngèng èsaè. Terros kadhi napa? Mon la nasab ka'ènto ta' bisa ètabâr, ta' kennèng bellè. Moso' sampèyan sè nyo'on dhâddhi kompoyya Mbah Muhajir, kan bhunten, Mbah, ghi? Ènggi. Dhâddhi ka'ènto lakar la kersana Pangèran, ampon la. Karè abâ' sè mapantes. Dhu, engko' rèya ghi' toronna Mbah Muhajir, moso' tang kalakowan ènga' rèya. Nah, ka'ènto sè penting, èngen-angen. Nah. Dhâddhi ta' lèbât dân kaulâ ka'ènto bâdâ neng ka'ènto makèlèn sadhâjâ kaluwarga sè lebbi seppo, sè lebbi pantes ongghuna dân kaulâ ènggi bânnè ponapa, bânnya' ongghuna nyo'on sapora sè cè' bânnya'an ta' ènggi, Pa'? Ènggi makèlèn ka'ènto kaluwarga, jhughân makèlèn panitia sadhâjâ. Mator sakalangkong atas rabuèpon ajunan sadhâjâ, napa polè sè mengorbankan napa ka'ènto tenaga, pèkkèran, otabâ materi, otabâ napa'a bisaos sadhâjâ, mandhâr moghâ èbâlessa kalabân sè lebbi rajâ sareng Ghustè Allah. Sadhâjâ sè rabu ka ka'dinto pangghunân, mandhâr ollèya barokana Mbah Muhajir sadhâjâ, bân jhughân sadhâjâ dhâggi' kan bâdâ mawa'id, bâdâ dhâbu-dhâbu dhâri Habib Ridho, ka'dinto Habib ampon rabu. Sadhâjâ mandhâr ollè èlmo sè manfaat. Amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto, dan kaulâ sekali lagi atas nama keluarga ta' bisa mator pa-ponapa. Ghun coma mator sakalangkong sè cè' bânnya'na atas ghâtèpon ajunan sadhâjâ. Dhâri bhâdhân kaulâ, wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.